Zoo siab es rov qab los ntsib peb sawv daws cov ua niam ua txiv los mus rau cov me nkauj muam kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas ib txhia nej kuj tu tu siab los yog nyob rau koj lub me neej es koj niam yuav muaj mob muaj nkeeg, es koj niam tu tu siab quaj quaj. Koj puas paub hais tias qhov koj pheej muaj mob tas li yog tim los li cas no mas yog? Es hnub no kuv yuav los tham thiab yuav los piav txog rau koj lub neej hais tias yog vim li cas es koj tu tu siab koj pheej yuav mus quaj rau ub rau no toj roob hauv pes. Thaum koj mus quaj mus hu ces koj tus ntsuj tus plig los yog yus niam es lawv tau ncaim yus mus lawm es lawv tau mus nyob pem ntuj es lawv niam nco nco lawv niam hlub hlub nej, lawv yuav rov qab los hlub koj, es lawv los plhws koj ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg no mog, tsis txhob mus quaj mus seev. Koj mus quaj quaj, koj mus seev seev ces yus niam yus txiv lawv tshua tshua nej yog tub yog ki nyob rau lub neej txom txom nyem, es ntshai koj mus ua neej es koj tsis tau tus zoo txij zoo nkawm, es koj lub me neej nim tu tu lub siab es koj yuav quaj quaj ntuj teb tag hmo. Koj nim yuav mus seev rau txhua txoj hau kev hais tias kuv niam, koj nyob qhov twg, koj los coj kuv es mus nrog koj nyob es kuv thiaj li tsis txom nyem os, cov kuv yuav lwj siab ua luaj na. Qhov no yog qhov uas nej cov me nkauj muam nej nim tu tu siab es nej tsis txhob mus quaj mus seev na mog, mus quaj mus seev ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg xws li qhov kuv hais no rau koj na. Koj puas paub hais tias yog thaum koj mus quaj mus seev lawm, koj tus ntsuj tus plig nws khiav tawm hauv koj lub xib teg no mus lawm na? Ces kuv hnub no kuv yuav los qhia txog qhov hais tias yog vim li cas ib txhia nej muaj mob muaj nkeeg uas nej tus plig tau tawm khiav zoo li cas na. Ces feem ntau li no mas hnub no kuv yuav los piav no mas kuv yuav los piav txog rau qhov hais tias nyob rau ntawm cov neeg uas yug los mus rau xws li feem ntau li yog cov uas muaj ntsis muaj mob los yog cov uas muaj kev nyuaj siab ntau tshaj plaws nyob rau hauv lub neej no mas yog cov poj niam uas feem ntau lawv yug los rau poob rau tus luav xyoo no yom. Cov poj niam uas ib txhia es nej yug los rau tus luav xyoo no ces yog feem ntau li yog cov uas tu siab tshaj plaws na, tu siab kawg nkaus nyob rau hauv lub neej uas ib nws muaj ntsis muaj mob, txob mob txob nkeeg tas lub neej xwb yom. Qhov no txhais li cas rau sawv daws? Feem ntau yog tus luav no nws muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav, thiab tus luav no nws hlub me nyuam heev na. Hais tseeb tseeb hais tias ua neej nyob mas xws li txhua txhua yam tsiaj nws yeej txawj hlub me nyuam thiab. Tab sis yog muab hais txog li kev hlub me nyuam tshaj plaws no mas tus luav no yog tus hlub me nyuam tshaj plaws thib ib nyob rau hauv lub neej lawm tiag tiag li lawm na. Es yog koj yog ib tug poj niam uas koj yug los poob rau tus luav xyoo, piv txwv li yog tus luav xyoo no na yom, tab sis kuv tsis hais tias yog tus luav loj los yog tus luav me na yom, tus luav xyoo los yog tus luav hli na. Ces kuv yuav hais ua lus piv txwv rau peb sawv daws hais tias nyob rau hauv lub neej no no ces feem ntau li thaum uas koj los muaj teeb meem los yog yug los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no es koj ntsib ntsib teeb meem tas zog es koj nyuaj nyuaj siab tas zog, feem ntau li yog tshwm sim los qhov twg na? Qhov kev tshwm sim nyob rau hauv lub neej no no ces feem ntau li yog ib, yog thaum koj los mus ua neej na. Koj los mus ua neej es koj los mus yuav koj tus txij tus nkawm, yuav tau koj tus txiv los yog li cas los xij. Ces thaum koj mus yuav tau koj tus txiv ces koj ua neej ces ua li hais koj los yug muaj tub muaj ki lawm, ces koj lub cev ntaj ntsug no nws tsis zoo li thaum uas koj tseem hluas hluas na yom. Ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg, koj yuav muaj kev tu siab thaum koj los ua neej es koj yog muaj mob muaj nkeeg ces koj tus txiv yuav tsis xav hlub koj. Yug tau me nyuam, me tub me nyuam los los me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg thiab. Feem ntau li cov niam tsev los yog cov poj niam es lawv yug los poob rau tus luav no ces yeej hais tseeb hais tias qee tus kuj tau lub zoo neej ua na, Muaj qee tus ces tau lub zoo neej ua, ho muaj qee tus ces lub neej txom txom nyem kawg nkaus li es tu tu siab. Ces thaum koj tu siab heev dhau lawm, koj tu tu siab ces koj yuav mus seev, koj yuav mus quaj mus seev hais tias, ab, tiam neej no, tiam neej no ces cia kuv ua ib siab es kuv mus kuv lauj, rau qhov kuv lwj siab npaum no lawm kuv tsis paub ua neej. Ces kuv hais rau koj hais tias, yog hnub no koj mus quaj mus seev, koj mus quaj mus seev rau qab zeb hauv zos los yog qab xyoob qab ntoo, thaum koj quaj koj seev li no ces lub sij hawm no yog lub sij hawm uas koj niam nws hlub hlub koj na, koj niam nws hlub hlub koj, ces nws hlub hlub koj ces nws yuav los saib los xyuas koj no mas yom, zoo li no na yom. Ces thaum yus niam nws los nws yeej tsis kav los kov koj na, nws tsis kav kov koj, nws hlub hlub koj. Qhov nws hlub koj no es nws tsis kav kov koj no, no mas yog nws kov koj los yog plhws koj no no ces koj yuav muaj mob na. Uas tos peb tej niam tej txiv cov laus cov txiv neej txiv yaig thaum lawv ua neeb ua yaig mus, es lawv pom tau hais tias yus niam yus txiv hlub hlub es lawv plhws koj es koj thiaj muaj mob na. Qhov no yog qhov uas tu tu siab kawg rau sawv daws cov nkauj muam. Es kuv thiaj li qhia qhov tseeb hnub no pub rau koj hais tias, txawm koj yuav nyuaj siab koj txawm yuav muaj mob li cas los xij na, tu siab npaum twg los koj tsis txhob mus quaj mus seev thiab mus hu yus niam nyob rau pem hav zoov hav tsuag. Qhov no yog qhov uas yus niam yus txiv lawv hnov koj lub suab hu koj lub suab quaj. Lawv hnov koj lub suab hu koj lub suab quaj nyob rau hauv koj lub neej ces koj yuav tu tu siab hais tias ntuj, ua cas tiam no kuv yuav los ua kuv lub niag neej lwj siab npaum li no lawm no yom. Ces thaum koj los quaj koj mus zaum rau ib thaj chaw twg li no lawm ces koj niam koj txiv tus ntsuj tus plig luag txawm yuav nyob qhov twg los xij os, lawv yeej hnov koj lub suab quaj nyob rau lawv lub siab tsis kheev rau koj li. Ces lawv yuav los ntoj los thuv los saib los xyuas koj hais tias, ab, ua cas hnub no kuv tus me ntxhais es cas yuav quaj ua luaj li ne, tu siab ua luaj li no yog vim dab tsi na yom. Ces qhov ua neej nyob es feem ntau li nej pheej ntsib kev nyuaj siab kev quaj ntsuag nyob rau hauv lub neej. Vim qhov no yog qhov uas ua neej nyob es cov laus hlub hlub yus, ces thaum lawv los hlub koj, lawv los hu koj, los nrog koj tham lus ces yuav ua rau koj muaj mob muaj nkeeg. Ces thaum koj nyuaj siab li no lawm ces koj tus ntsuj tus plig ces nws yuav khiav mus zoo li no na. Ces kuv yuav muab qhov no coj los ua ib qho piv txwv pub rau koj sawv daws cov ua niam ua txiv kwv tij neej tsa nej los taug saib saib puas yog no mas yog. Feem ntau li ib tug poj niam uas los yog ib tug txiv neej twg los xij, tsis hais poj niam los txiv neej na, thaum uas lub sij hawm koj muaj kev nyuaj siab na yom, koj tu siab heev, koj xav hais tias tu siab npaum no lawm kuv ua ib siab tso kuv tuag puam chawj no mas yom na. Tab sis koj xav li no no mas koj xav yuam kev lawm na, koj xav yuam kev lawm, txhob xav li ntawd. Koj xav ntau, thaum koj quaj ces koj tus ntsuj plig no thaum xub xub thawj na, kuv yuav qhia txog qhov tias tus ntsuj plig no nyob rau qhov twg. Xub thawj nyob rau hauv koj lub neej no no mas nyob xws li ntawm koj tus ntsuj plig no no mas nws nyob rau hauv no na yom. Nws nyob rau ntawm no na. Hauv no yog hauv koj lub siab no mas yom, hauv koj lub siab los yog ntawm koj lub cev no mas yom. Ces qhov no mas yog nej tsis pom na, tab sis yog thaum koj muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav es koj xav txog kev ploj kev tuag, ces koj tus plig no nws yuav tawm qhov no mus na, xub thawj no mas nws tawm no mus. Ces yog koj tus ntiv tes no mas piv xam li koj cov ntiv tes no na, ces koj tus ntiv tes no yog koj coj ib lub nplhaib nyob rau ntawm no lawm os. Yog koj coj koj tus ntiv tes no yog tus coj nplhaib lawm ces koj tus plig no los txog no ces nws tsis mus na, nws tsis mus no lawm os. Ces maj no ces nws yuav los ntawm no, nws yuav rov qab mus no, los mus tus no. Ces thaum nws nkhaus li no ces nws los na, nws pib los tus ntiv tes no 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 ces kuv yuav muab ua tus yeej rau nej os. Xub xub thawj ces nws nyob ntawm no na, nyob ntawm no, nyob kiag rau ntawm no na. Ces thaum qhov no mas yog pib thaum koj nyuam qhuav pib nyuaj siab xwb os, tseem tsis tau txog qhaab uas koj yuav mob loj no mas yog tsis tau mob loj. Yog hais tias thaum zoo li no lawm no no ces Yog koj paub saib ces koj pom li os, koj tus plig na, koj paub saib ces koj pom li os. Ces yog dhau qhov no mus koj txoj kev nyuaj siab no yeej tseem nyuaj siab ntxiv no ces nws yuav rov qab mus, nws rov qab mus ces los poob rau hauv no. Ces thaum twg los poob rau hauv no lawm, poob kiag rau hauv kis no lawm na, poob hauv kis no lawm no no ces koj yuav ua npau suav phem phem tas zog li no lauj. Poob hauv no mas phem heev no na. Ces koj ua npau suav phem tshaj plaws li lauj. Koj yuav ua hais tias pom tej niam tej txiv cov neeg uas tau ploj tau tuag mus lawm ntev niaj ntau xyoo. Qhov ntawd yog qhov uas nyuaj heev rau koj na. Ces txuas ntxiv no, ces dhau qhov ntawd poob qhov no lawm lauj no ces nws rov qab mus na, rov qab mus ib theem, mus theem thib peb no mas yog theem nyob ntawm no na yom, nyob kiag hauv no. Ces koj pom tau hais tias thaum nws khiav los nyob txog hauv no lawm no, nyob rau lub vaj voog no lawm no, koj tus plig na nyob rau hauv no lawm ces koj daj ntseg los, thaum no mas koj daj daj ntseg li na. Daj ntseg heev, ntsej muag ces yeej tsis tshiab li, noj tsis taus mov li, haus dej tsis taus li. Ces koj poob los li no lawm no ces txhais tau hais tias tseev koj yuav mus kho mob li os. Kuv hais rau nej hais tias tseev koj yuav mus kws kho mob mus noj tshuaj npaum twg tsis mloog tshuaj li na. Qhov uas noj tshuaj tsis mloog tshuaj no yog tim los qhov twg, tim koj tus plig no khiav los nyob rau ntawm no lawm. Ces thiaj li qhia rau sawv daws tau paub thiab to taub hais tias yuav ua li cas thaum daws teeb meem, nws muaj ntau yam kev daws teeb meem nyob rau no na. Ces thaum zoo li no lawm no ces kuv hais rau nej hais tias yuav daws qhov teeb meem no yog los rau ntawm uas lub txaj lub chaw pw no yom. Piv li thaum koj nyuaj nyuaj siab, koj tu tu siab nyob rau koj lub neej hais tias tiam no kuv yuav ua li cas, ntshai kuv yuav tuag los ua li cas. Qhov ib yog koj txawj mus daws los yog koj txawj mus hu koj tus plig no, no ces koj mus hu na. Hos yog koj tsis txawj mus hu tus plig no, no ces koj yuav tsum tau mus tig koj lub txaj no mus ncaj rau ntawm koj lub hnub qub uas koj los ntawd. Piv li koj lub hnub qub zoo li no no yom na. Mas qhov no yog qhov uas kuv yuav los muab piv txwv rau koj no yom, piv txwv rau koj hais tias thaum zoo li no na yom, koj nyuaj siab, ces koj twb pw li no, pw li no mus li no lawm na yom, pw li no lawm. Ces koj twb pw tsis ncaj li na, koj lub hnub qub nyob rau sab tim no lawm na, nyob rau sab no lawm na, qhov no yog lub hnub qub nyob sab tim no lawm. Ces nyob rau peb txhua tus neeg uas peb muaj muaj teeb meem tas zog rau hauv peb lub neej uas nej muaj muaj mob muaj nkeeg yom. Ces qhov uas peb ua neej nyob es peb pheem ntau li peb muaj muaj mob mas yog vim qhov peb pw tsis ncaj peb lub hnub qub lawm. Kuv thiaj li qhia rau nej tias qhov hnub qub no yog qhov tseem ceeb heev os. Ces kuv yeej yuav muab cov duab los hais rau koj tias thaum zoo li no lawm, koj muaj kev nyuaj siab lawm es koj mus tos tsis tau, koj tsis paub mus hu koj tus plig no. Nyob li tus plig no mas yog koj txawj hu no no mas nws kuj los zoo heev na. Ces yog thaum zoo li no lawm twb poob los rau ntawm lub vaj voog no lawm no no ces koj tsis paub mus hu ces koj yuav tsum tau los tig koj lub txaj no. Tig koj lub txaj no, tig mus pw rau sab uas ncaj rau lub hnub qub no, ces koj tus plig no nws thiaj li yuav rov qab zoo. Ces thaum koj tig los tau ncaj li no lawm lauj no no ces koj txoj kev nyuaj siab no nws yuav rov qab ploj mus lawm na yom. Qhia li no rau koj, mas kev ua neej no no mas feem ntau li yog cov uas nej tsis paub no yom. Kuv twb hais rau sawv daws hais lawm cov ua niam ua txiv kwv tij neej tsa hais tias ntawm koj lub taub hau no feem ntau li peb txhua tus neeg nyob rau ntawm koj lub taub hau no nws muaj ib lub yim hau nyob rau hauv no yom. Lub yim hau no yog lub yim hau uas yuav qhia piv tau li hais tias lub yim hau nws zoo li no na yom, zoo li no, zoo li no. Koj lub yim hau no nyob rau ntawm no, ces koj lub hnub qub yog lub no, ces lub hnub qub no nws koj pw ncaj lawm ces lub hnub qub no nws yuav muab cov koob hmoov zoo saum no los rau koj lub yim hau no. Ces txawm koj yuav muaj mob los nws thiaj li yuav zoo sai, koj tus plig los nws thiaj li yuav tau txais qhov kev kaj nrig no los mas, nws thiaj tau txais qhov kev kaj los rau ntawm hauv koj lub neej. Qhia tseeb tseeb no rau koj na, yog nej thiaj yuav to taub. Peb txhua tus tib neeg ces peb yeej muaj saum koj lub tiaj taub hau no no ces koj yeej muaj lub yim hau nyob rau hauv na. Ces yog ua niam txiv nyob ces thaum lub sij hawm uas nim no Nej ib niam txiv nej muaj teeb meem na, niam thiab nej ib niam txiv no muaj teeb meem li no, txiv pw txiv li no, niam pw niam li no, nyias pw nyias, nyias pw nyias li no. Txoj kev chim siab nyob rau hauv lub neej ces thaum zoo li no lawm ces koj lub hnub qub no nws yuav tawm. Txawm nws nyob rau ntawm no na, qhov no nws piv qhia rau koj li no na, nws hais txog qhov no na. Ces nyob rau lub ntsiab lus no nws hais li no hais tias thaum nej muaj teeb meem txog rau hauv nej lub neej, thaum nej muaj teeb meem txog rau hauv nej lub neej ces yog li no ces nej lub hnub qub uas nim no saum nej lub tiaj taub hau no lub yim hau no, nws yuav txais tsis tau cov koob hmoov uas nyob rau tim lub hnub qub no lawm. Ces thaum txais tsis tau no lawm no no ces koj hais lus rau koj tus txiv los koj tus txiv yuav zoo yam li koj cov lus no nws tsis muaj nqis los yog nws hnyav hnyav rau koj tus txiv. Ces koj hais zoo los nws yeej hais tias koj thov tuag, koj thov tuag no yom, koj hais kuv ntaus kuv ncaws koj no no yom. Qhov no na, qhov no yog qhov uas peb ua neej nyob es nej tsis to taub txog rau ntawm hais tias saum koj lub taub hau no nws twb muaj lub yim hau me me li no tuaj los mus ua li no lub yim hau na. Ces kuv yuav ua li no rau koj, koj thiaj paub tias lub yim hau zoo li no. Ces yog koj pw ncaj ces koj lub hnub qub no, koj twb pom tau hais tias cov hnub qub ci li no nws yuav nkag los rau koj lub tiaj taub hau, ces koj yuav tau txais kev kaj siab lug, tau txais koob hmoov zoo nyob rau hauv yus lub neej, yus ua neej nyob yus thiaj li sib hlub zoo. Ces thaum koj tau txais kev kaj siab zoo li no nyob rau hauv koj lub neej lawm ces zoo li koj hais lus rau koj tus txiv los cuag li uas nws kuj yuav zoo siab me ntsis, thiab koj yuav rub tau koj lub siab ntev dua, koj ua dab tsi los thiaj li zoo li koj tsis npau taws tsis nyuaj siab. Tab sis yog koj tus txiv nws pw li no na yom, nws pw li no na, ces piv li nws lub hnub qub ho mus nyob rau puag nram no puag tim no qhov twg li no lawm na, nyob puag tim no lawm, ces nws tsis muaj, nws muaj qhov txiav li no lawm na, txiav li no lawm na. Ces cov zoo yam li uas cov tawg paj txi txiv hauv lub hnub qub no nws ya tuaj mus tsis txog no yom, nws los tsis txog tus pem lub taub hau no. Zoo li yog cov kab no nws los tsis txog rau pem koj lub taub hau lub yim hau no nws txais tsis laib li no lawm ces qhov no txhais tau tias koj tus txiv no koj hais lus rau ces cuag li koj yog dab xwb na, cuag li koj yog dab rau xwb. Ces thaum zoo li no lawm ces yog ib qho uas neb ua neej nyuaj kawg nkaus li. Ces thaum koj ua neej nyuaj li no lauj, thaum txog tus thaum uas koj ua neej nyuaj li no es ib tug tsis nkag siab rau ib tug li no lawm ces nej pib muaj kev kub ntxhov na yom, pib muaj kev kub ntxhov, pib muaj kev cov nyom, ces thaum li no lawm ces koj yuav tu siab heev. Ces koj yuav mus zaum ib leeg li no ntsia moo to li no, luag hais tias mus zaum ntsia moo to tu tu lub siab es yuav mus quaj mus seev txog yus niam yus txiv na. Yus yuav hu tias kuv niam, koj nyob rau qhov twg os? Kuv lub neej txom nyem tag npaum li no lawm, koj los coj kuv mus nrog koj nyob na. Ces thaum koj mus quaj li no, koj mus seev li no nyob rau hauv koj lub neej, koj niam hlub hlub koj na. Kuv twb hais rau nej hais tias tus luav no yog tus uas hlub me nyuam tshaj plaws li na, hlub me nyuam tiag tiag li. Txawm ntuj yuav los nag yuav tshav ntuj kub npaum twg los nws yuav mus nrhiav kom tau ib qho chaw zoo tshaj plaws rau nws tus me nyuam. Txawm nws tuag lawm los nws txaus siab rau nws tus me nyuam. Huab yog tsiaj hlub me nyuam tshaj plaws yog tus luav nyob rau lub neej, ua li yog ua los yuav tias txhua tus tsiaj nyob rau ntiaj teb. Tus luav yog tus uas txoj kev hlub loj kawg nkaus rau tub ki no mas yom, hlub kawg nkaus li rau yus tej tub tej ki. Ces koj yog ib tug poj niam uas koj txoj hmoo yug los rau tus luav no lawm, muaj qee tus ces tau lub neej zoo zoo li na, muaj qee tus ces tau lub neej txom txom nyem. Ces thaum koj tau lub neej txom nyem ces koj yuav tu tu siab, koj yuav chim chim siab ces koj yuav mus quaj rau txhua txoj kev hais tias ntuj, tiam no kuv lub neej ua neej los txog txij no lawm xwb ces cia kuv ua ib siab es kuv mus kuv lauj. Kuv niam kuv txiv, koj nyob qhov twg es nej tsis pom kuv lub neej txom nyem los ua li cas es ua cas kuv ua neej txom nyem tag npaum li no? Es nej tsis cia thaum kuv me me es nej muab kuv pov tseg rau nram dej rau ntses noj. Es hnub no kuv los ua kuv lub niag neej no es kuv nim yuav tu tu kuv lub siab. Kuv nim tsis paub yuav mus pib kuv lub neej zoo li cas es kuv thiaj li tau lub neej zoo li luag na yom. Txoj me kev tu siab nyob rau hauv koj lub neej, Yog hais tias koj mus tau koj tus txiv uas hlub koj feem ntau li ib txhia txiv neej no mas lawv tsis hlub poj niam na, kuv tseeb tseeb. Txiv neej cov uas yuav hlub poj niam, kuv hais rau koj na, yog koj yog yuav tau tus luav, koj yog tus luav xyoo, piv li koj yog tus luav xyoo no no mas, koj xav mus tau kom tus txiv uas hlub koj tshaj plaws nyob rau hauv lub neej, ces tus luav no no mas yog koj yuav yuav mas koj mus yuav xws li ntawm tus qaib ne, yuav li tus qaib ne, tus npua ne, mas yog ob tus tsiaj no no mas nrog tus luav no no mas nws yuav tsis sib tshooj, los yog nrog tus luav no no mas nws thiaj sib haum. Ces thaum neb yuav tau lawm ces ua neej los mus no no ces koj tus txiv no thiaj yuav hlub koj tiag tiag li na. Ho yog koj mus yuav tau, koj twb yog tus luav li no es koj txoj hmoo no tsis zoo, koj mus yuav tau tus dev xyoo pom yog tus liab xyoo pom, sim neej no na koj lub neej ces koj mag ntaus mag ncaws xwb xwb li. Koj txawm yug tau me nyuam liab ntshav tsuas rau ntawd los nim no koj tus txiv yeej yuav tsis los ntxhua koj tej khaub ncaws na. Ces yuav ua rau koj lub neej no yuav tu tu siab, yus muaj me tub me nyuam tag li no lawm los yus lub niag kua muag no twb nrog tsis txawj tu li, hauv yus lub neej yuav tu siab li no mus txog thaum twg. Ces thaum koj quaj koj seev, ces koj cov lus no nws yuav nrov ncha mus txog rau koj niam koj txiv tus ntsuj tus plig uas luag tseem nyob pem ntuj nyob qhov twg los luag hnov koj lub suab hu. Vim koj hu no mas koj hais txog rau hauv koj lub npe tias niam, kuv yog koj tus me ntxhais os, kuv txom txom nyem li no lawm. Kuv los ua kuv lub niag neej nrog koj niag vauv no cas yuav tsis hlub kuv li. Kuv twb los yug tub yug ki tag li no lawm, es cas lawv niam tsis hlub kuv. Kuv niam, kuv txiv, nej nyob qhov twg mas nej los tos kuv mus nrog nej nyob. Kuv laj laj ua kuv lub niag neej lwj siab li no lawm. Koj niam koj txiv txawm yuav nyob deb thiab ze, niam thiab txiv txawm yuav nyob puag saum ntuj ntsuab los lawv yeej yuav nqis los saib koj. Lawv yuav los hais rau koj tias me ntxhais, kuv nim hlub hlub koj mog. Kuv tsis xav cev tes kov koj, kuv cev tes plhws koj thaum twg ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg. Es ntshai niag vauv twb tsis hlub koj, kuv tseem plhws koj thiab es koj muaj mob muaj nkeeg thiab, leej twg nim yuav los ua zaub ua mov rau koj tej me nyuam noj. Yus niam yus txiv lawv yeej hlub koj tiag tiag li na, tsis yog tsis hlub na. Es qhov uas nej tsis tau pom dua, nej tsis tau paub dua es nej thiaj li xav hais tias ntshai kuv lam piav rau nej no na. Mas dhau los lawm no no mas kuv yuav piav txog ib me me li no rau sawv daws cov niam cov txiv hais tias dhau los lawm kuv kuj tau mus ua ib zaug ua neeb pauj qhe no yom. Kuv kuj tsis ua neeb pauj qhe tab sis mas muab hais los lawm hais tias kuv yuav coj tau lawv mus ntsib tau lawv niam lawv txiv, ntsib tau yus cov neej txheeb neeg ze nyob rau pem ntuj no mas yog. Qhov no yog ib qho uas tu siab kawg nkaus li. Es nyob rau hauv lub neej feem ntau li tos tej laus lawv hnov koj ib nyuag lo lus xwb es lawv tu tu siab, koj tu tu siab. Cov laus koj quaj quaj lub kua muag nrog, tsawg lub kua muag iab kua muag daw los cov laus yeej pom txhij thiab pom txhua. Lawv nim hlub hlub koj, lawv nim yuav los ntoj los thuv koj. Ces thaum lawv los ntoj los thuv koj li no lawm no no ces yog cov laus tsis plhws koj taub hau, tsis kov koj no ces koj tsis muaj mob na. Yog cov laus hlub hlub tshua tshua koj tiag tiag lawm, es lawv plhws koj ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg mus li lawm os na. Ces thaum koj muaj mob muaj nkeeg ces piv li no no yom, hauv koj lub neej na, koj lwj siab txaus txaus lawm na. Hauv koj lub neej no koj lwj siab txaus lawm ces hauv koj lub siab no ces tsis xav ua neej nyob lawm na. Ces koj tus plig no nws thiaj li tau tawm khiav raws li qhov kuv ua ntawm no na yom, tawm khiav li no na. Ces thaum nws tau tawm khiav li no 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 ces yog ib qho uas nws nyuaj heev rau koj na, nyuaj kawg nkaus li os, tsis yooj yim na. Nws nyuaj kawg nkaus rau koj, ua ntej koj yuav mus tos tau koj tus plig no rov qab los no no mas nws tsis yog ib qho yooj yim na. Ces nyob rau lub sij hawm uas nws tawm txog tus ntawm lub vaj voog kuv hais li no lawm ces tsim nyog koj yuav tsum tau mus hu lawm na. Ib, feem ntau li yog cov plig uas tawm khiav li no mas tseev nej yuav ua neeb li na. Tseev koj yuav ua neeb li os. Feem ntau li tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm yuav mus ua tau qhov uas nqa koj tus plig no rov qab los na. Ces yog thaum nws los txog no lawm ces yeej nyuaj lawm thiab na, yeej nyuaj lawm tab sis ua li hais koj tseem tsis tau tuag tau li, koj tseem tsis tau tuag tau li, koj tseem nyob tau na, koj tseem nyob tau. Tab sis yog dhau qhov no lawm mas thaum nws mus txog ntua ntawm no lawm na, txog ntua tus ntawm no lawm ces nqe no qhov no yog qhov uas twb yuav xaus rau hauv koj lub neej lawm na, yuav xaus lawm. Ces yog thaum twg ntau plaws qhov uas koj twb pom tau hais tias ntau plaws qhov dawb dawb no na, lub taub teg dawb dawb no nws nyob kiag no na, nyob kiag li no lawm. Ces thaum nws nyob kiag li no hauv no lawm ces txhais tau hais tias koj niam los yog koj txiv los tos tau koj lawm na, los tos tau koj ces koj yeej yuav mus li os. Thaum no mas tseev nej yuav muab nyuj muab twm hu plig los tsis los li na. Hua yog thaum twg los txog tus saum lub vaj voog kuv khi no lawm ces tseev nej yuav muab nyuj muab twm hu plig tsis los li na, tsis yog kuv lam hais na. Vim cov teeb meem no coob leej ntau tus cov niam tsev los yog cov txiv tsev uas dhau los lawm es kuv tau daws coob leej ntau tus es muaj teeb meem txog rau hauv lub neej tiag tiag, feem ntau cov uas plig khiav li no. Tab sis mas tsis tshua muaj na, yeej hu tias tsis tshua muaj, tsawg tsawg thiaj li muaj thiab xwb. Feem ntau li cov uas nej tu tu siab, cov uas koj mus quaj quaj thiab koj seev seev ntau ntau lub neej es lwj lwj siab es koj tus txij nkawm tsis hlub koj na yom, ces feem ntau li yog cov uas ntsuj plig khiav li no na. Ces los mus txog rau qhov no piv xam li thaum koj tus plig no nws los tim no los na yom, piv li koj cov nciv tes no, tus no, tus no, tus no, tus no. Koj cov nciv tes no yog cov nciv tes uas dawb huv li no es tsis coj, tsis muaj nplhaib nyiaj nplhaib kub, tsis muaj nplhaib nyiaj nplhaib kub nyob rau hauv no li. Ces txhua tus nciv tes dawb huv li no no mas koj tus plig no nws ncaj qha ntawm no los mus na. Ces nws yeej yog mus txog ntua ntawm no lawm ces nws los txog no xwb os, los txog ntua ntawm no lawm ces nws mam li nce tib teg mus txawb kiag saum no xwb. Nyob ncaj ncaj no ntag lauj, nyob ncaj ncaj no lauj, nyob ncaj ncaj ntawm no, nyob ncaj ncaj, nws tsis nyob lwm qhov li na. Piv li qhov no mas nws tsis lam nyob rau uas nram no los yog nyob rau pem no na, nws tsis lam nyob li no li os, nws nyob ncaj ncaj rau ntawm uas lub no ntag, nyob ncaj ncaj ntawm no. Ces thaum nws los nyob ncaj ncaj qhov no lawm lauj, ces qhov no yog qhov uas nyuaj rau koj na yom. Ces kuv yuav muab sab tes no uas qhia rau koj hais tias thaum zoo li uas los nyob ntawm no, piv li nyob rau ntawm qee tus neeg na, qee tus no no mas nws nyob ntev txog li ntawm uas nyob rau ntawm tej tus neeg thiab xwb. Nyob rau ntawm koj txoj kev ua neej nyob no mas ib tug tsis zoo li ib tug. Ib txhia mas nws los poob rau ntawm no no mas nws yuav nyob txog li ntawm uas 3 lub xyoo mus txog 5 lub xyoo na yom. Ho muaj qee tus no mas nyob li ntawm uas 3 lub hli mus txog 5 lub hli 6 lub hli xwb na yom. Ces nws yuav hla rau tim no lawm os. Ces vim hais tias koj los txog rau qhov no lawm na, es hauv koj lub neej no koj yeej tseem xav hais tias nyob tsis tau lawm ces koj lub siab no tseem ntxhov heev, ces nws yuav tsum tau khiav tawm qhov no. Ces thaum uas los khiav tawm los nyob rau lub vaj voog sab tim no lawm na yom, nyob rau lub sab tim no lawm, ces thaum los nyob rau lub no lawm ces qhov no yog qhov uas koj lub ntsej muag no tsis tshiab lawm os. Kuv hais rau nej tias koj kho mob koj tseev koj noj tshuaj li na, tseev nej yuav noj tshuaj, tseev nej yuav mus ua neeb, mas ntsej muag mas daj tseem tas lub neej xwb mas tsis tshiab li lauj. Ces koj mus kuaj mob tsis pom ib tug mob li na, hais rau nej tsis mob li. Ces lub vib thi uas yuav mus daws qhov teeb meem no no mas kuv hais rau sawv daws, nws kuj yog ib qho uas kuj tsis nyuaj heev kuj yooj yim thiab. Tab sis qhov no yog ib qho yeej tsis tshua zoo muab tham piav rau sawv daws to taub, vim peb ua neej nyob no mas nyias muaj nyias ib tug tsiaj lawm ces ua li hais kuv yuav piav rau nej los feem ntau li mas yuav tsum yog koj tus tsiaj yog tus tsiaj dab tsi, kuv thiaj li pom qab los mus yuav daws koj, qhia koj daws koj qhov teeb meem no. Piv li koj twb tsis yog tus tsiaj luav los yog tus qaib tus npua, txhua tus tsiaj txhua tus neeg ces yeej muaj qhov teeb meem no na, yeej muaj qhov teeb meem no txhua txhua tus tsiaj na, txhua txhua tus tsiaj yeej muaj. Tab sis kuv tsuas yog muab tus luav no coj los ua tus yaj pub rau koj paub hais tias feem ntau li tus uas muaj kev nyuaj siab ntau tshaj plaws nyob rau hauv lub neej yog tus me luav no na. Tiam sis nyob rau txhua tus tsiaj puav leej muaj txoj kev nyuaj siab npaum li no na yom. Ces thaum lub sij hawm nws los dha hla dhau ob lub, dhau ob lub yas tes li no lawm na. Ces mus rau lub thib peb no mas nws txawb kiag tus ntawm no na, thawj lub no, nws txawb kiag tus ntawm lub ncaj ncaj qhov no. Ces qhov no mas yog qhov uas twb yuav kawg rau koj lawm na yom, twb yuav kawg rau koj lawm. Ces thaum uas yog los txog rau qhov no yeej tseem daws tau thiab na, yeej tseem daws tau thiab. Thaum twg tseem los nyob rau lub no xwb los yeej tseem muaj peev xwm daws tau thiab. Tab sis thaum koj los poob rau lub no lawm ces hua yog koj tus txij tus nkawm ces lawv tsis xav hlub koj li os. Tiag tiag li na, tsis xav hlub koj lawm, vim lawv ntsia koj ces neeg tsis yog neeg, dab tsis yog dab lawm na. Qhia tseeb tseeb no rau koj, thaum lub sij hawm no ces twb tsis hais yog koj tus txij tus nkawm, niam pog txiv yawg los yog cov neeg ob cag ob ncig ntawd, lawv hais tias, o, neb tus nyab no txawv npaum no lawm ua cas neb tsis kho li no na yom. Ces mam no ces niam pog txiv yawg, ntuj, tej nyuag qab nyuag npua ces muab tua kho tag rau niag nyab ntawd lawm los mas twb tsis nyiam zoo os, xyov yuav nyob tsawg hnub no xwb na. Lawv hais lo lus no rau koj xwb lauj, koj puas tu siab? Kuv hais rau koj, koj puas tu siab? Tsim nyog qhov no yog qhov uas lub sij hawm yog koj paub ua tib zoo los mus saib rau lub caij lub nyoog thaum los poob qhov no yog qhov uas tu siab zuj zus lawm na. Pib nram no tuaj mus na, yog poob rau ntawm no lawm, poob rau lub no lawm xwb na, poob kiag rau lub no lawm xwb ces tsim nyog koj lub neej koj yeej tu siab lawm na. Koj yeej tu siab kuj qees hais tias, yog koj pom kiag nyob li no lawm na, yog piv xam li yog koj paub ne, piv xam li yog koj paub ces koj pom kiag nyob kiag rau qhov no lawm ces koj yeej hais tias, ntshai kuv yuav tsis nyob lawm na. Thaum no no na mas tej zaum koj muaj lo puav lus zoo los koj yeej yuav hais rau koj tej me tub me nyuam li os, kuv hais tseeb tseeb rau nej na. Poob cuam los rau qhov no lawm ces kuv hais rau koj hais tias thaum no ces koj yuav muaj ntau yam kev nyuaj heev. Thaum no ces koj yuav hais tias, thaum no ces koj yuav hais ciaj lus tias me tub los yog me ntxhais, kuv ua nej niam es ntshai kuv tsuas yog los txog txij no lawm xwb os mog na. No kuv ua nej niam es kuv los txog txij no lawm xwb, ntshai kuv yuav ua ib siab es kuv mus kuv me nyuam, tu siab npaum no lawm no. Ces lub sij hawm no koj yuav tu siab heev, koj yuav muaj lo lus zoo lus phem, koj yuav hais rau koj tus me nyuam hais tias me ntxhais, kuv ua niam kuv yug tau koj los ntshai kuv yuav tu tsis tau koj hlob. Zaum no es ntshai kuv yuav ua ib siab es kuv yuav mus kuv es yog leej twg yuav hlub koj ne. Kuv hais rau koj hais tias tu siab heev na, nyob rau nqe no na, feem ntau li lub neej uas yuav taug tau ib tug neeg no lub neej nws tsis yooj yim, tab sis yeej muaj txoj kev mus na. Thaum koj los poob rau nqe uas kuv hais no lawm na yom, thaum koj los poob kiag rau nqe kuv hais no lawm ces koj yeej tu siab zuj zus li os. Tsis muaj leej twg hais koj, tsis muaj leej twg cem koj li lawm los yog lub sij hawm no tsis muaj leej twg cem koj los koj nyob xwb ces koj lub kua muag cia li txawj ntws suj sim li na. Koj cia li txawj ntws suj sim li lawm, tsis tas koj yuav quaj li na. Thaum poob no rau qhov kawg lawm ces kuv hais rau koj hais tias zoo li tam sim no na yom, koj tsis quaj los koj lub kua muag cia li ntws suj sim li no los li no rau nram no li os. Ces koj ntsia koj tej tub tej ki ib tug dhau tug, koj ntsia tus no kuam tseeb tseeb, ho ntsia tus tod kuam meej meej, ntsia tus nrad kuam yog yog. Ua ntej koj txoj sia yuav tu, yuav tso tej tub tej ki tseg, lub sij hawm no koj yuav tu siab heev. Luag nyob ob cag ob ncig ntawd mas luag tsis paub koj lub siab na, luag tsis pom koj, tab sis koj pom, koj tus ntsuj tus plig pom koj. Ces thaum koj hais tseeb tseeb hais tias thaum zoo li no lawm ces txawm koj yug tau ib tug me nyuam mos mos li no es koj txawm yuav hlub nws npaum twg, koj tsis xav muab nws tso tseg ua ntsuag, es ntshai tsam nws tsis tau mis noj los koj yuav ua tsis tau li cas li lawm vim koj lub caij lub nyoog twb los txog qhov no lawm ne. Koj lub caij nyoog twb los nto qhov no lawm ces yog nto plaws rau ntawm uas ua li hais nto plaws rau saum lub no na. Thaum twg yog nto plaws rau qhov no na, nto plaws qhov no ces tag li os, nto plaws qhov no tag li. Thaum no mas tseev nej yuav txawj yuav ntse, txawm nej yuav muab nyuj muab twm los cab rov qab los tsis los li lawm na. Thaum no ces thaum uas los txog ntua rau qhov no ces zoo yam li uas lub npoo uas tawg txua qhov no lawm na, nws tawg txua qhov no lawm na, tawg txua li no mus rau yim cuaj fab kaum fab li no lawm na. Thaum nws tawg txua li no lawm ces sim neej no los yog kho tsis tau li ntag na, kho tsis tau tiag tiag li, tsis yog kuv lam hais na. Vim qhov no cov teeb meem no kuv twb daws coob heev los lawm. Cov tsis hais yog txiv neej los yog poj niam li na, feem ntau li thaum uas nej nyuaj nyuaj siab ces qhov uas nej muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav, es koj lub neej pheej uas ua li hais, koj mus ua neej ces zoo li koj tej niam laus lawv mus ua neej lawv tau lub zoo neej ua, lawv muaj nyiaj muaj txiaj na. Tab sis ua li cas koj mus ua koj lub neej es koj lub neej yuav txom nyem tag npaum li no es koj yuav seev quj qaws rau txoj kev quaj ntsuag rau txhua txoj hau kev hais tias, ab, ua li cas koj cov niam laus lawv tau lub zoo neej, lawv txoj hmoo thiab koj txoj hmoo nws sib txawv, vim hais tias koj txoj hmoo nws yug los rau ib tug tsiaj txawv. Ces muab piv li koj cov niam laus no lawv los ua neej ces lawv los tau piv xam li lawv los tau tus tsiaj zoo na yom. Lawv yeej yog piv xam li lawv yog tus luav no, tab sis lawv ho mus tau lawv tus txij tus nkawm ntawd yog tau tus txij zoo, zoo txij zoo nkawm na. Ces lawv mus ua lawv lub neej ces lawv muaj nyiaj muaj txiaj na, muaj nyiaj muaj txiaj lawv lub kua muag tsis los na. Lawv lub kua muag tsis los, lawv mus ua neej ces lawv nim mus ua tau lub neej tawg paj txi txiv yom. Lawv ua lub neej tawg paj txi txiv, nyob kaj nyob huv, noj qab haus huv, muaj vaj muaj tse zoo, muaj tsheb zoo caij. Lawv tsis ntshaw leej twg noj tsis ntshaw leej twg haus na. Tiam sis koj ne, koj lub neej ne, koj lub neej puas tu siab? Koj mus ua koj lub neej ces koj lub neej ces nim no tsis muaj peb hnub zoo ces koj niaj hnub quaj niaj hnub seev txog koj lub neej. Koj mus yug tau tsheej niag pab me tub me nyuam, feem ntau li cov niam tsev uas muaj hnub nyoog txog li ntawm heev kawg nkaus los koj lub hnub nyoog yog txij li 40 xyoo nce mus lawm ces koj yeej yuav ntsib kev nyuaj ntau yam na. Qee tus no no mas yuav tsum yog 50 xyoo nce mus lawm koj thiaj li ntsib. Ho muaj qee tus no mas 40 xyoo xwb ces koj twb ntsib kev nyuaj siab lawm na. 30 mus txog 40 xyoo ntawd ces koj twb ntsib kev nyuaj siab lawm. Koj mus yug tau ib pab me nyuam, ua li hais koj yug tau ib pab me nyuam me tub me nyuam lawm los puam chawj, lawv tsis quav ntsej li na. Lawv tsis paub hais tias hauv koj lub plab no koj yug me nyuam no na. Lawv tsis paub hais tias koj yug me nyuam es hauv koj lub plab no yug tau ib pab me nyuam rau lawv es nim no mob koj lub plab no na. Lawv tsis paub na. Lawv tsis paub txog tias koj lub plab no yug tsheej pab me nyuam es yuav mob na. Lawv hais tias tej koj yug zoo li tej niag tsiaj txhu xwb es koj lub plab no yug zoo li tej tsiaj txhu xwb es tsis mob plab no na. Vim koj txoj hmoo ne, qhov no na, qhov no yog qhov koj txoj hmoo na. Hais rau cov niam cov txiv cov nkauj cov muam yeej tu siab kawg nyob rau hauv lub neej hais tias feem ntau li kuv thiaj li pom tau hais tias qhov no yog qhov uas koj ua lub me neej es koj nim tu tu siab, koj yuav mus xam koj ib leeg, koj yuav mus zaum ib leeg, koj yuav mus ua tib zoo xav txog hauv koj lub neej hais tias puas tsim nyog koj ua neej mus ntxiv lawm los yog tsis tsim nyog ua neej lawm na. Kuv thiaj li los taw txoj kev pub rau koj hais tias thaum koj mus quaj mus seev li no no mas feem ntau li nej tsis tshua xav ntsib teeb meem, nej tsis xav kom muaj teeb meem mas koj txawm quaj npaum twg, yog yus niam yus txiv tseem nyob los kuj tsis luaj twg na. Yog niam thiab txiv tuag lawm, ces sim neej no na yog koj mus quaj mus seev ces sim neej no koj niam koj txiv yuav tsis xav pom koj lub ntsej, koj lub kua muag poob no mas yom. Txawm niam thiab txiv no txawm yuav tuag 20 30 lub xyoo lawm los lawv tus ntsuj tus plig tsis tuag no los mas. Qhia tseeb tseeb no rau nej sawv daws cov ua niam ua txiv yom. Vim koj tseem nyob ne, koj tseem nyob, lwm hnub koj tej tub tej ki loj tuaj lawm es koj ho ua ntej mus lawm ces tshuav koj cov tub cov ki nyob tom qab los koj yuav tseem rov qab los hlub koj cov me nyuam li koj niam koj txiv hlub koj thiab na. Qhov no tos luag tej laus hais tias ib txheej ua rau txheej, ib tis ua dhau tis na. Es thiaj li qhia rau nej hais tias thaum nyuaj nyuaj siab lawm txhob mus ntoj mus seev, koj mus quaj mus seev es koj niam quaj quaj lub kua muag ntws suj si los ua li hais, koj yuav mus zaum koj ib leeg ntsiag moo to rau puag saum tej toj roob hauv pes. Koj muab lub neej thaum koj hluas hluas coj los mus xav hais tias ua cas txog hnub no kuv paub li thaum ntawd es kuv tsis txhob yuav koj na. Ua cas hnub no kuv lub kua muag yuav ntws si li no lawm es yuav tu kuv lub siab ua luaj. Es tiam no kuv yuav ua kuv lub neej li no es kuv puas yuav ua tau kuv lub neej mus ntxiv lawm? Es txog hnub no xwb los yog yuav mus tom ntej ntxiv thiab puas mus tau lawm na? Ces thaum koj nyuaj siab ntau thiab ntau, ntau thiab ntau tuaj, koj yim nyuaj siab ntau ces koj txoj kev nyuaj siab yim loj. Ces rov qab los mus pib rau txog rau ntawm qhov hais tias nyob rau koj lub neej thaum zoo li no lawm no yom, ces koj thaum los zoo li no lawm tsis muaj leej twg yuav los daws tau koj qhov teeb meem no lawm na. Hais tseeb tseeb rau koj hais tias daws tsis laib lawm. Ces thaum feem ntau li nej ib txhia mas nws kuj mob tsis ntev na. Ib txhia ces los poob rau ntawm no heev kawg nkaus, nej yuav tsum mob, yog ntev kawg nkaus yog 3 lub xyoo. 3 lub xyoo ces nws hla mus rau sab ntawm no lawm na. Cov no yog cov kuv hais mob ntev tshaj plaws os, kuv hais hom uas mob ntev tshaj plaws na. Ces mob sab tim no twb tau 3 lub xyoo no na, twb tau 3 lub xyoo no lawm. Txuas ntxiv no yog koj lub siab no tsis tus, los yog kho tsis tau koj lub siab no zoo ces nws hla qhov ntawm no mus na. Ces hla qhov ntawm no mus poob rau sab tim no, poob rau lub tim no. Ces thaum los poob rau lub tim no lawm no no ces poob rau no mas yog ntev kawg nkaus mas nws yuav nyob li ntawm 1 lub xyoo xwb, nyob li 1 lub xyoo ntxiv rau ntawm no, 1 lub xyoo ntxiv nyob ntawm no ntxiv. Ces poob li ntawm no 1 lub xyoo, 1 xyoo thiab rau xya lub hlis tej ntawd tag ces yog tseem tsis tau thiab ces nws yuav hla mus poob rau qhov no. Ces ua li kuv hais thaum los poob rau qhov ntawm no lawm no no ces kuv hais rau nej na cov nkauj muam ces kwv tij neej tsa na, poob rau no lawm ces koj yeej yuav mus tshawb koj tej khaub ncaws tshiab coj los xaws cev pauv khaub ncaws rau yus tej tub tej ki lawm na. Nqe no mas koj nim hlub hlub tshua tshua koj tej tub tej ki ces thaum no koj yuav mus xaws ib nyuag ce khaub ncaws tias me tub los yog me ntxhais no. Thaum no na, thaum no, thaum koj yuav mus xaws ib ce khaub ncaws tias xaws ib ce rau tus hlob, xaws ib ce rau tus yau, xaws ib ce rau tus nrab, xaws ib ce rau tus mos mos liab no na yom. Ces thaum koj xaws cov khaub ncaws no txawm tsis zoo los yog koj sab tes, ces koj xaws tag li no lawm, koj kev xaws ces koj lub kua muag yim poob rau, koj yim xaws ces lub kua muag yim nrog, ces thaum no yuav tu tu koj siab chim chim koj plawv kawg. Koj yuav xav hais tias tiam no ces cia kuv ua neej los txog txij no lawm xwb es kuv yuav tso kuv tej me nyuam ua nruag txij no mus lawm na. Nej nyob es koj txiv tsis hlub kuv lawm ces kuv muaj mob npaum no es koj txiv tsis kho lawm ces puas chawj. Es kuv tso tseg txij no mus cia nej nyob mloog lus na, tej me nyuam. Nej tsis mloog lus yog hnub twg kuv ua niam kuv mus lawm ces nej yuav mag koj txiv ntau heev na. Ib txhia ua neej, lub neej twb tsis tau laus los twb tso tej tub tej ki los ua ntsuag ciaj lawm. Qhov no yog qhov uas mus tsis tau lawm es lub neej yeej tu siab txaus nkaus na. Pom tau hais tias tus tuag lawm ces yeej tau txoj kev zoo, tab sis tsis zoo li na, tsis zoo li koj xav. Tus tuag nws tau tuag mus txog rau pem ntuj lawm los nws tseem mus ris txoj kev txhaum hais tias koj tseg ib pab me tub me nyuam cia ua ntsuag. Koj lub txiv tseem yuav nyob li no mus na, nyob li no mus tso es cia lwm tiam tom ntej no tso koj rov qab mus them kom tag koj cov nuj nqis. Lub neej tiam tom ntej ces koj rov qab los ces koj rov qab los ua neej ces koj rov qab los ntsib kev lwj siab ib yam nkaus li qub thiab na. Koj rov qab los ntsib kev lwj siab yam qub. Tiam sis yog koj rov qab los ua neej tiam thib ob lawm ces tej zaum koj yuav muaj noj muaj haus lawm os, tab sis muaj noj muaj haus ces koj yuav muaj mob ne. Ces thaum no ces koj yuav muaj mob lauj. Qhov kev muaj mob no yog thaum no ces koj tsis mob, nws yuav mob txawv ne. Tej zaum mas koj yuav mob plab mob plawv, yuav tau mus phais plab phais plawv lauj, yuav mob tuag tes lauj, mob tuag taw lauj ne. Qhov no yog qhov uas koj rov qab los them koj cov nuj nqis kom tag nyob rau lub ntiaj teb no na. Ces kuv thiaj li qhia rau sawv daws cov nkauj muam los yog cov ua niam ua txiv hais tias puas chawj. Txawm zoo li cas los kav liam, nyob rau lub neej yeej muaj txoj kev txhaum nyob rau peb txhua tus lub neej. Es kuv thiaj li muab piav nyob rau qhov no hais tias nim no peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no no ces nws muaj ntau yam kev nyuaj rau hauv lub neej zoo li no no mas yog. Nyob rau qhov no nws qhia txog qhov hais tias txoj kev uas ua neej los nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no no yom, txhua tus neeg yeej muaj txoj kev txhaum. Kuas koj pom hais tias txoj kev txhaum no nws los rau qhov twg los? Kev txhaum qhov no yog ib yam uas muaj teeb meem loj kawg nkaus nyob rau hauv lub neej txhua tus na yom. Koj yuav khiav li cas? Koj yuav khiav li cas khiav mus rau tiam no na? Qhov no yog koj khiav na, khiav lub neej no mas yog, ces koj khiav los txog hauv no lawm lauj no ces lub chaw teem txim nyob rau hauv no rau koj na, nyob no, nws twb qhia qhov tias chaw teem txim nyob ntawm no rau koj. Ces los no ces koj txawm yuav nqa khoom npaum ub npaum no los, luag hais tias nqa khoom npaum ub npaum no los li no los yom. Ces koj los ces koj yuav tsum tau los teem txim nyob rau hauv no tag koj mam li tau hla ntawm no rov qab mus rau sab tom no. Ces mus poob rau tom no lawm no ces thiaj li nqis los rau lub ntiaj teb los ua neej. Mas qhov no nws yeej qhia qhov tseeb pib los tus thaum ua neej los mus. Ces peb ua neej nyob no mas peb feem ntau li kom nej pom tau hais tias nyob rau cov nqe lus no nws yeej muaj cov nqe lus tseem ceeb kawg nkaus li rau txhua tus neeg uas nim no nyob rau lub neej es koj nyiam mus sib cav sib ceg, pom lawv ua ib nyuag qho txhaum dab tsi twg los yog twb tsis yog koj teev meem, tab sis koj pheej yuav mus txuam yuaj nrog rau. Koj pheej yuav mus txuam yuaj, luag twb tsis txhaum koj muab luag cem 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 ti nkaus txha. Ces qhov no yog qhov uas koj yuav tsum tau ris koj lub txim txhaum los mus ua neej ne yom. Tus twg muaj lub txim txhaum ua neej lawm ces nyias feem ntau li cov neeg txim txhaum ua neej ces nws yeej muaj qhov rau txim nyob rau txhua tus lub neej nyob zoo li no. Kev ua neej nyob feem ntau li, feem ntau txoj kev ua neej txog rau ntawm keeb kwm los mus no no mas nws muaj ntau heev na, muaj ntau heev, yog muab piav mas xyov yog thaum twg mam piav tas lub neej rau peb sawv daws. Nyob rau txhua tsav txhua yam uas kuv tau muab tshawb fawb los yog tau kawm dhau los mus nyob rau peb txhua tus lub neej no, nws tsis yog ib yam uas yuav yooj yooj yim li uas koj xav thiab kuv xav hais tias tib nyuag pliag xwb ces tas os. Zoo li nej ua neeb mas ib nyuag thaj neeb, tiam sis kev tshawb fawb txog rau ntawm ib tug neeg lub neej no nws tsis yog hais tias tib pliag txawm yuav tas li na. Thiaj yuav taug peb lub neej hais txog rau ntawm kev los ua neej nyob los yog peb nqis los ua neej, tom qab uas peb rov qab mus pem ntuj los yog peb zoo li cas no mas yom. Thaum koj los ua neej no nws muaj nws na, txog tus thaum koj rov qab mus pem ntuj nws muaj nws na. Ces thiaj li muab piav li no hais tias kav liam, txawm li cas los ua neej nyob twb los ua neej ib zaug li no lawm es tu tu siab txaus lawm ces puas chawj. Txawm zoo thiab phem, yus nyob tau los nyob, ho nyob tsis tau los kav liam, vim hais tias ua neej ces tsis muaj ib tug twg yuav tau lub neej zoo mus ib sim neej. Thaum koj ntsib kev txom nyem li no es koj quaj quaj ntsuag hais tias o, yus tus txij nkawm tsis hlub, tiam sis mas lawv lub neej koj ntsia lawv tau noj qab hnav zoo, tiam sis thaum twg lawv mob ces lawv muaj mob muaj nkeeg. Luag hais tias hnub twg ntuj rho koj ib txog plaub hau, ces hnub ntawd ces koj txawm yuav ob sab ko taw sawv los yeej tsis ntseg li na. Txhua tus neeg mas tseev yuav heev, tseev yuav ntse, tseev yuav txawj npaum twg li na. Hnub twg uas lub ntuj rho kiag ib txoj plaub hau mus lawm ces txeev koj yuav khov npaum twg, koj txawm yuav muaj zog npaum twg, cuag nyuj cuag twm cuag ntxhw los koj ob sab taw sawv yeej tsis ntseg lawm no los mas. Qhia tseeb li no, es txhob tu siab nyob rau hauv lub neej na. Es txawm yuav muaj kev nyuaj siab npaum twg los nim no mus quaj mus seev nyob rau lub neej los tsis txhob seev hais tias kuv niam kuv txiv nej los tos kuv. Yog koj seev li no ces niam thiab txiv lawv los ces lawv yuav los plhws koj taub hau. Ces thaum lawv los plhws koj lub taub hau ces maj no koj yuav muaj mob lawm, ces koj pib mob na. Ces thaum koj pib mob li no lawm ces hauv koj lub cev no nws yog ib lub cev uas tsis huv lawm no yom, nws kub heev lawm, kub dhau heev lawm ces koj tus ntsuj plig nyob tsis tau, nyob tsis tau hauv koj lub cev ntaj ntsug, ces nws thiaj li yuav tawm hauv koj lub neej no mus, tawm hauv koj lub cev no mus ces nws qhov chaw tawm li no mas kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas nws thiaj yuav tawm los mus rau qhov no na yom, tab sis mas yog tawm los qhov no lawm no ces ua rau koj pom ne. Ces thaum koj pom tau hais tias koj tus plig no tau pom tau khiav tawm li no lawm no no ces nws yeej muaj qhov chaw rau koj mus daws qhov teeb meem no, daws kom tau qhov teeb meem no rov qab los. Ces yog qhov no yog ib qho uas thiaj li hnub no thiaj li los ua qhov khiv me me li no pub rau sawv daws cov ua niam ua txiv kwv tij neej tsa tias tu siab na, tu siab. Thaum twg quaj tu siab lawm txhob mus seev hu txog yus niam yus txiv na. Nej mus hu txog tsis yog tsis zoo, yeej zoo kawg, yus niam yus txiv lawm yus hu yeej tsis txhaum leej twg. Tab sis koj hu ces lawv los saib koj yuav yog lawv txhob plhws koj taub hau na. Yog lawv plhws koj taub hau hnub twg ces koj muaj mob hnub ntawd mus li lawm os, ces koj tseev yuav noj tshuaj tsis zoo li na. Qhov no yog ib qho uas yeej qhia tseeb tseeb rau sawv daws. Feem ntau li luag hais tias neeg mas yeej tsis pom dab, tab sis dab pom neeg na. Neeg kov tsis tau dab, tuav tsis tau dab, tab sis dab tuav tau neeg no yom. Mas thiaj li muab piav li no hais tias ib tug nyob rau nruab yeeb, ib tug nyob rau yaj ceeb ua neej nyob mas yog koj mus tuav tus nruab yeeb lub koob lub npe es lawv los tuav koj tes ces koj yeej yuav tsum tau mus xwb li. Ho yog tus nyob rau nruab yeeb lawv nyiam lawv hlub tshua koj es lawv los tuav koj tes ces koj yeej yuav tsum tau mus thiab li. Tiam sis yog koj ne, koj mus hu lawv, lawv nyob rau nruab yeeb koj mus hu lawv, lawv tawm tuaj los lawv yeej yuav tuaj coj koj mus thiab li no yom. Ces yus yog tus nyob saum yaj ceeb no ces yus ua tsis tau li cas li. Koj nej ua tsis tau li cas li na, ua tsis tau li cas ces txhob ua, txhob ua. Nyuaj siab npaum twg los puam chawj, ua lub siab uv, vim tias yus muaj tub muaj ki, muaj me tub me nyuam tas lawm. Es yog hnub twg tsis muaj koj lawm es koj tej tub tej ki tej me nyuam lawv yuav mus nyob qhov twg? Nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Es lawv yuav mus quaj ncig zej ncig zos, ntsia txhua txoj hauv kev saib puas pom lawv niam los na. Mas kuv hais rau nej hais tias me tub me nyuam mas lawv nco niam xwb, lawv tsis nco txiv na. Es kuv koj to taub li no hais tias txawm lwj siab npaum twg los ua ib siab lam uv nyob. Yog hnub twg koj mus hu, koj quaj koj hu koj niam koj txiv rau nruab liaj nruab teb, ces hnub ntawd ces koj yuav tau kev mob kev quaj. Thaum koj muaj mob lawm, ces koj tus plig yuav tawm khiav li qhov kuv hais ntawd los mas na. Qhia tseeb li no rau nej. Zoo siab sawv daws cov ua niam ua txiv los mus rau nej cov nkauj muam kwv tij neej tsa, es lub sij hawm caij nyoog no ces hnub no kuj los tham me me li no, piav rau sawv daws hais tias ntsuj plig khiav es puas tuag tau rau na yom. Ntsuj plig khiav ces tuag xwb xwb li na, tsis hais tias tsis tuag li os na mog. Es qhia li no rau sawv daws, es leej twg ho muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, leej twg ho muaj txoj kev lwj siab ntsim plawv txog rau hauv lub neej, ua niam txiv nyob, hais txog rau hauv lub neej hais tias, o, kuv ua neej tsis tau lawm, los yog kuv muaj mob muaj nkeeg li ub li no, es kuv xav los nthuav kuv lub neej saib saib yog ua li kuv ho los yug rau tus tsiaj dab tsi, es tiam no kuv thiaj li ua neej txom nyem tag npaum li no na. Ces nej txhua tus cov feem ntau li cov poj niam uas nej ntsib kev nyuaj siab no mas yog poj niam ntau xwb na yom. Vim ib tug poj niam no mas koj los ua lub neej ces koj tsuas yog nyob heev kawg nkaus yog 30 lub xyoo kev zoo nkauj zoo nraug pub rau koj tus txiv. Dhau 30 lub xyoo ntawd rov qab yav tod lawm ces koj yuav yog ib tug uas txom nyem siab ntsws kawg nkaus li, vim koj lub cev ntaj ntsug nws tsis zoo li thaum koj hluas hluas na. Thaum koj hluas hluas es koj zoo nkauj, thaum koj hluas hluas li no es koj zoo nkauj ntxim ntxim hlub li no, ces koj tus txiv yuav hlub hlub koj kawg nkaus li na. Tab sis ib hnub twg uas koj yug plaub tsib tug me nyuam tag lawm ces hnub ntawd ces koj yuav tu siab zuj zus rau koj lub neej tias, o, tiam no ces ntshai kuv lub neej ces cia ntshai tsuag tag li no lauj na. Ces koj yuav rov qab tu siab rau koj lub me neej hais tias tiam no ntshai tag li no lawm na. Koj yug me nyuam ces koj yug ib tug me nyuam ces koj laus zuj zus li os na. Poj niam na zoo li no na, ces koj yuav tu tu siab ces feem ntau li yog nej cov uas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog rau ntawm kev ua neej nyob es muaj mob muaj nkeeg. Kuv thiaj li los hais rau sawv daws tias feem ntau li qhov kuv ua los pab rau sawv daws cov ua niam ua txiv, cawm rau sawv daws kom muaj txoj kev taug no mas, yog kuv ua los daws sawv daws cov teev meem uas nej ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv es nej muaj mob muaj nkeeg los tau ntev niaj ntau lub xyoo es tsis zoo na yom. Ib txhia yeej muaj mob los tau 20 30 lub xyoo los yeej tsis zoo, ib txhia ces mob los tau xya yim cuaj kaum lub xyoo, ces mob mob ces koj tus txiv tsis xav yuav koj ces muab koj nrauj pov tseg, xa koj rov qab mus cob rau koj niam koj txiv, yog niam txiv tseem nyob. Yog niam txiv tsis nyob lawm los lawv muab koj xa mus cob rau koj neeg koj tsa ne, ces koj yuav rov qab mus ua koj lub neej tu tu lub siab rov qab mus nyob ib leeg, es leej twg yuav khwv rau koj noj na. Es kuv pom tau hais tias nyob rau qhov no yog ib qho uas feem ntau li nej cov niam tsev los yog cov poj niam no yog nej tu siab ntau txog rau lub neej li no, ces tsis muaj leej twg hlub tshua koj. Thaum koj noj qab nyob zoo mas lawv xav tau koj lub cev ntaj ntsug, ces lawv nyiam koj na. Tab sis hnub twg koj muaj kiag ib tug mob es koj da quav da zis ces hnub ntawd ces tsis muaj leej twg txav ti koj li os na. Dej lawv twb tsis xav laub rau koj haus lawm no mas. Qhov no yog qhov uas koj yuav tu siab kuj qees. Es qhia rau cov uas yog feem ntau li yog cov poj niam na, tsis hais nej cov uas nim no tseem hluas es ua neej ruaj khov kho es muaj nyiaj muaj txiaj los nej txhob xav tias ntshai kuv lub neej ces yuav tau zoo li no mus, ib hnub twg koj lub kua muag ntshav yuav los no. Es thiaj li qhia rau sawv daws, yog nej ntsib teev meem kev nyuaj siab muaj mob muaj nkeeg, los yog cov uas mob ntev niaj ntau lub xyoo es daj daj ntseg, nej tsis pom qab yuav mus daws nej lub neej qhov twg, nyob rau hauv no lawm ces nej muaj peev xwm hu tuaj ntsib tau kuv Vam Tsheej txhua lub sij hawm txhua lub caij nyoog. Qhib qhov no los yog qhib los pab daws rau sawv daws tej teeb meem kom ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv no ntag. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no puas muaj leej twg uas yuav los hlub es los pab daws nej tej teeb meem no rau nej mas? Hais tseeb tseeb li no, sim neej no tsis muaj ib tug txiv neeb twg tias yuav ua neeb pub dawb rau koj. Tsis muaj ib tug nim no kws kho mob tias kho mob pub dawb rau koj es tsis yuav nyiaj. Nyob hauv lub neej kom koj to taub li no. Ua neej nyob ces kom koj nco hais tias noj tsob txiv yuav tsum nco tus tswv uas cog tsob txiv ntawd. Koj haus tus dej twg ces yuav tsum nco lub zoov hais tias, o, tus dej no yog muaj lub zoov no es kuv los haus tus dej no kuv thiaj ciaj. Tus neeg pab koj lawm nco qab ntsoov hais tias yuav nco nws lub txiaj lub ntsig rau tom qab na. Es kev ua neej nyob ces kom nej to taub li no. Tab sis feem ntau li lo lus kawg nyob rau hauv no yog hais tias peb Hmoob ib txhia no mas luag hais tias yim tau zoo yim xav kom tau zoo na. Hlub nej, pab nej lawm ces nej xav kom ua, ua li hais koj tso quav koj twb xav kom kuv pab koj so quav tib si thiab. Peb Hmoob lub neej ces lub siab ces coj mus li no na. Es txawm li cas los hnub no tau tuaj ntsib sawv daws cov ua niam ua txiv tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa. Leej twg muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog rau hauv koj lub neej, muaj mob muaj nkeeg, quaj ntsuag tu siab tsis muaj leej twg hlub, txhob tu siab, txhob poob siab kiag li, txhob tag kev cia siab li, txhob ntshai dab tsi kiag li, hu xov tooj ncaj qha tuaj ntsib kuv Tsheej no tso. Yog uas kuv hais tias yog pab tsis tau koj lawm ces koj mam li tu siab mas na. Hnub twg kuv pab tsis tau koj lawm ces koj tu siab tsis ua cas li na. Tab sis yog hnub no kuv tseem qheb tau qhov no los pab rau sawv daws lawm, nej txhob poob siab kiag li. Yeej meem share mus pub rau cov ua niam ua txiv nyob rau txhua txhia qhov toj roob hauv pes uas lawv tseem txom nyem nyob rau hauv lawv lub neej, kom lawv pom lawv paub lawv cov muaj mob muaj nkeeg yeej yuav tsum daws rau sawv daws txhua leej txhua tus na. Ua li hais, hais rau nej sawv daws, nej ua neej los tau ntev niaj ntau lub xyoo li no lawm, feem ntau li nej yeej pom tau hais tias tsis muaj ib tug uas yuav los hlub los pab daws tus nej. Txog rau hnub no lawm kuv thiaj li los ua qhov no pab cawm rau sawv daws txhua leej txhua tus ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv no na. Es qhov kawg no tsuas yog thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo mus rau lawm yav tom ntej. Leej twg ho muaj kev nyuaj siab dab tsi ntxhov plawv txog tus lub neej los hu ncaj qha tuaj rau kuv tau. Tus npawb xov tooj yeej yog nyob tom kawg nkaus tom qab, leej twg saib tsis kawg ces nej thiaj tsis pom. Ces qhov no yog qhov uas nej tus twg xav pom ces nyob tom kawg na. Thiab los mus hauv qab cov ntaub ntawv ces yeej yuav muab sau meej tso tseg rau hauv qab no na. Leej twg xav tau los xav tau kev pab los rau ntawm lub neej los hu tau tuaj tau txhua lub sij hawm no mas. Peb sib ntsib los xaus tso tseg txij qhov no lawm. Tsuas thov Tswv Ntuj foom koob hmoov pub rau nej txhua leej txhua tus, kom nej tsuas ntsib txais txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Peb mam sib ntsib dua.